Por esto es que tienes que saber sobre la memoria de los elefantes. Es que es simplemente alucinante. ¿Sabías que los elefantes tienen una memoria extraordinaria? Es tan avanzada que pueden recordar caras, rutas y hasta rencores por años. Sus cerebros pesan nada más y nada menos que 5 kilos, con estructuras muy parecidas a las nuestras. Y escucha esto, hasta pueden llorar por sus seres queridos que han perdido. Los elefantes muestran una inteligencia emocional en la naturaleza como ningún otro. Desde sus conexiones tan profundas hasta su memoria increíble, estos gigantes gentiles son de verdad admirables. Así que la próxima vez que veas un elefante, acuérdate que ellos también podrían acordarse de ti. Increíble, ¿verdad? Síguenos para más maravillas salvajes.